Maeva, Mānava, ʻia ora na. Ce sont les mots que l'on emploie en guise de bienvenue. Je viens. Racine, tendresse, héritage, ce sont les mots qui enlacent mon esprit dès lors que j'y pense. Chaleur, plage, cocotier, voici ceux qui vous viennent en premier lorsque vous en entendez parler. E, ʻoia. ʻUa tano iho ā. Tē niniʻi ra te raʻi i tōna mau hihi. Nā niʻa roa mai te raʻi tuatinitini. Māhanahana marū riʻi mai ai tō mātou tino. E, ʻoia. ʻAita atu ā e one tahata i ruperupe aʻe ia mātou, ʻati aʻe i te ao nei. Nounou rā ia nā ʻoutou. E, ʻoia. Tē ʻori noa ra te vāveʻa i tāna ʻori. E tē nā atua mai ra te mataʻi puhi rā mai ē. Haumārū maitaʻi i te fenua. ʻA tiʻa roa atu ai te huru o tōʻu reo tumu i taua mau mea. E reo iti ʻānapanapa mai te rā. E reo taʻi hani mai te papaʻāinaraʻa o te one veʻaveʻa. E reo haruru teie mai te mataʻi e farara nei i uta. Haʻapēuraʻa ia nāʻu. D'où est-ce que je viens ? Je viens de terres qui n'appartiennent à aucun continent, avec comme seule et unique attache le grand océan. Ce dernier coule dans nos veines depuis la nuit des temps, et son sel qui teinte mes larmes ne cessera de me rappeler d'où je viens. Je viens de terres si lointaines qu'à vos yeux, elles apparaîtraient presque irréelles et hors du temps. Ces terres que vous dépeignez passionnément comme le paradis et que nous appelons humblement chez nous. Tōʻu fenua teie i raro aʻe i tōʻu nei tapuaʻe ʻāvae. Tahiti nui māreʻareʻa i te nana manu rau. Tahiti nui tiʻaraʻa o te rā. Hiti nui te mātāmua ra. Te iʻoa tupuna nā ʻoe, Tahiti ē. Māʻohi nui teie e toro atu nei nā te Aotearoa, nā te hiti ʻapatoʻa, nā te hiti ʻapatoʻerau, nā te hitiraʻa o te rā ē, nā te toʻoʻa o te rā. Eʻita e oti i te manaʻo o te taʻata i te faʻafāito i tōna ruperupe. Eʻita te tau e faʻahuru ʻē i tōna hanahana. Oui, je viens des îles, celles du bout du monde. Je viens de Polynésie française. Ce dernier mot, au risque de paraître insignifiant, est en vérité si lourd de sens. C'est le témoin cruel de l'histoire, et il fait désormais partie de nous, que nous le voulions ou non. Il nous l'a été imposé le jour où vous avez foulé du pied nos rivages. Vive la France. E, ʻoia. ʻIa ora Farāni. ʻA tiʻa noa atu ra te mau ʻohipa tiʻa ʻore i ravehia i niʻa iho iā ʻoe, Faʻaʻā, Vaitoto, Papenoʻo, Fataua. E tē vai rau atu ā te mau vāhi i reira i ʻū ana ai te vero o te tamaʻi ē, nā reira te haʻamauraʻahia te hau ʻai nūnaʻa, te hau taehae, te hau Farāni i niʻa i te fenua nei. ʻIa ora Farāni, ʻa tiʻa noa atu ra te teimaha o te utuʻa i topahia i niʻa iho iā ʻoutou e te raupoʻo mā. Eʻita rā e moʻe iā mātou. Eʻita e moʻe iā mātou te ʻoto riʻariʻa o te auahi paʻapaʻaina i roto i te fare, nō tānina noa hia ra e te nuʻu taehae. ʻIa ʻore roa atu ai te oraraʻa o te taʻata. Eʻita e moʻe iā mātou te mau tupuna i riro i te mate nō tō rātou pārururaʻa i te tiʻamāraʻa o teie fenua. Rātou i tiʻa ai nō te pātoʻi i te tīpeʻeraʻa o tō rātou iho tumu, tō rātou māʻohiraʻa. Vive la France. Malgré toutes les peines que cela nous a causées au fil des décennies, nous avons tout de même défendu avec ardeur le fier étendard de la liberté, de l'égalité et de la fraternité lors de vos grandes guerres. Nous avons même joué un rôle majeur dans votre ascension en vous laissant introduire dans la chair de nos îles, généreusement et crédulement, le feu nucléaire, poison tenace qui ne s'en ira jamais. Vive la France. ʻIa ora Farāni, nā ʻō mai ai ʻoutou iā mātou ē, Mais nous les avons éduqués. Nous les avons civilisés. Nous les avons modernisés. De quoi ose encore se plaindre ce sauvage ? Sauvage ? Vous oseriez me qualifier de tel ? Pour qui vous prenez-vous ? Et pour qui me prenez-vous ? Si vous croyez m'offenser par ce mot, je vous donne raison. Si vous croyez que je le réfute, je vous donne raison. Je le dénie, je l'ignore, je le réfute catégoriquement. Non pas que je vois en ce mot une insulte, bien au contraire, j'y vois là un honneur, un honneur non mérité. E, ʻoia mau, nōʻu, e ʻere roa atu teie i faʻaʻinoraʻa. Nā hoʻi ē, ʻaita te ʻētene i haʻatumu iāna nā te ao taʻatoʻa mai te maʻi peʻe. ʻĀroʻohia haere noa hia atu i terā i terā nūnaʻa i te ʻati pohe. ʻAita atoʻa ʻoia i huri i tōna tua i tōna iho taʻata. ʻAita ʻoia i haʻaviʻiviʻi i tōna fenua. Le sauvage ne s'est pas répandu sur le globe tel un virus. Il n'a pas renié ses instincts et souillé la terre qu'il avait vue naître. Il n'a pas remodelé peuples et cultures de son soi-disant savoir et nommé cela progrès. Moi, je suis enfant du progrès. Je maîtrise mieux votre langue que celle de mes ancêtres. Je connais mieux votre histoire que celle de mon peuple. Je mange, rêve, pense, vis volontiers comme vous. ʻĒtene. ʻO au ānei ia te parauhia e ʻētene? ʻO vai hoʻi au i faʻatiʻatiʻahia ai au mā te parauraʻa e ʻētene? E ʻere au i te ʻētene faʻahou. ʻUa moʻe ʻē na iāʻu te reira tiʻaraʻa, ʻa rave rahi mau matahiti i teie nei, nā mua aʻe te fānauraʻahia tōʻu nā metua i te here. E tae atu i tō rāua iho mau metua. E nā reira atoʻa atu ʻa rau atu ai au i nā mua aʻe ia rātou. ʻO tā tō ʻoutou mau tupuna i rave ʻino mai, i haʻapōiri mai, i tīpaʻe mai. Teie ia te uiuiraʻa. E ʻētene ānei ia te ʻētene, mai te mea ē ʻua faʻaratahia ʻoia? E ʻētene ānei ia te ʻētene, mai te mea ra ē, i te taime ʻoia fā mai ai i roto i te ao nei, ʻua haʻavīhia aʻenei tōna vārua i te taura mārae a te faʻanahoraʻa ʻaihuʻa rāʻau? E ʻaita aʻe tāna e rāveʻa maoti rā e tutuʻu i te reira i tāna mau tamariʻi. ʻA tae hoʻi ē, e ʻētene ānei ia te ʻētene mai te peu ē, ʻua hau aʻe tōna mataʻu e haʻapae i te mau peu tumu, peu ʻāpī nō teie ao, i tōna hiaʻai e faʻaiho faʻahou mai tāna iho mau peu tumu? Je suis comme vous. Bien sûr, je suis comme vous. Et c'est bien cela qui semble rendre mon combat vain et inutile, car je ne peux y renoncer à être comme vous, car je ne peux y échapper. À l'image de nos contrées, il est attendu de nous que l'on soit pacifique. La paix. Te hau. Tē hinaʻaro ra te hau ē, ʻia pūharahara noa e faʻateniteni noa mātou i te mau maitaʻi nō roto mai i te faʻanahoraʻa o te ao papaʻā o tā Farāni haʻamau i niʻa i te vauvau o te fenua nei. ʻA tāhunahia atu ai te toto i māniʻi-noa-hia na. Tē hinaʻaro ra ʻoia ē, ʻia faʻateniteni noa mātou iāna, mā te nā ʻō ra atu ē, ʻaita atu e faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe ʻāpiti aʻe i te ao. E aha hoʻi te mea i ʻere ai tātou? La paix, elle voudrait que l'on vous vante la beauté de notre pays, tout en vous occultant ce qui a causé sa ruine. Elle voudrait même que l'on pense qu'il n'y en ait pas de ruine. La paix, elle voudrait que l'on soit fidèle à notre image de carte postale, tout en omettant nos cicatrices. Elle voudrait que nous soyons de bons petits sauvages dociles, qui n'ont plus qu'à oublier d'où ils viennent. Pire encore, la paix, elle contribuerait à ce que le discours que je vous tins à cet instant n'émerge pas dans l'esprit de mes générations, et encore moins de celles à venir. E tano iho ā te parau ē, ʻaita e faʻaearaʻa i te haʻa a te hau. E haere noa, ʻa moʻe roa atu ai te hīroʻa o te taʻata, Et on peut dire qu'elle est efficace, la paix. La paix, la paix, la paix. La paix, je n'en veux pas. La paix, je n'en veux plus. Mais je ne peux m'en détacher, car c'est tout ce que l'on m'a appris, car c'est tout ce que j'ai acquis. Autrefois le plus grand peuple navigateur que le monde ait connu, nous n'avons jamais été autant perdus. Les enfants perdus, du paradis perdus, à jamais perdus. Le faut-il ? Je ne peux m'y résoudre. E tō ʻAiki here, ʻa poro noa ai tō ʻoe here ia mātou, ʻa rahi noa atu ai te tāturi i roto i tō mātou tariʻa. E faʻaʻore ānei ʻoe i tā mātou hara? Hei tiʻa mai na, teie au taʻu atu nei iā ʻoe, e tōʻu fenua. ʻA vai noa ʻoe ei paepae nō tō mātou oraraʻa. ʻEiaha na ʻoe e faʻarumaruma, e hoʻi mai hoʻi tā ʻoe mau tama iā ʻoe. E tōʻu fenua iti ē. Teie mai nei tā māua e uhe. E uhe teie e tautoʻo mai ia māua ē, ʻa mure roa atu ai ʻo māua aho. E tū noa māua nō te pāruru iā ʻoe. E hōroʻa noa. E hōroʻa. E hōroʻa māua i tō māua taime nō ʻoe. E ʻa mure noa.